Einirutti fjalla, illihúsa fjær, út hamra hjalla, hvitnið loðnar tær, bristi bjargar leysi, berði hyggju gljúpa, á sér ekkert hreysi, úti barinn rjúpa. Valur er á veiðum, vargur í fugla hjörð, veifar vangjum breiðum, vofur yfir jörð, otar augum skjótum, yfir hlíð og lítur, kind sem gultum fótum, krafsar snjó og bítur. Rjúpa reiður að lingi, rautar léttum sinn, skýst í skapreningi, skjóti krafsturinn, tínir mjöllumæri, móla sem að borði, hrjóta kinn hjá kæri, kvakkar þakka orði, þakkar orði. Valur í viga hugum, varpar sér á deig, eins og fiski fluga, fyrst úr löngum sveig, hnittar hringa marga, hnífitt er að bíta, nú er bátt til bjarga, blessuð rjúpan hvíta. Elding ill er hafin, yfir skyggir él, rjúpan vanda vafin, veit sér búið hel. Eins og álmur gjalli, örskot vegin mæli, fleygist hún úr fjalli, að fá sér eitthvert hæli. Mætt á manna besta, miskunn loks hún flaug, inn gluggan gesta, guð sinn nafni smaug. Úti garmar geltu, gólið hrein í valnum, kastar hún sér geltu, konunnar í dalnum. Gæða konan góða, grípur þegin við, dýrri dauða móða, dregur háls úr lið, plokkar, pils upp brýtur, pott á hlóðir setur, segir happ, þeim hlýtur, og horða rjúpu, ég grýtur.